Sevgili dostlarım hepinize merhaba. Ben Başkan 35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım bu videomuzda MÜSİAD'ın açıklamaları var. Özellikle MÜSİAD'ın asgari ücretle ilgili olan açıklamalarına yer vereceğiz. Ardından dolar, altın, gümüş ve zam furyası ile ilgili haberler var. Gene bunlara sizlerle birlikte bu video içerisinde değineceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımızı dışarıdan seyreden takipçi arkadaşlarımızın hepsini de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, dolar kuruyla hemen başlayalım. Dolar TL kurunda bizler için kritik öneme sahip olan bölge nereden geçiyor? Sizlerle birlikte bunu burada bulmaya çalışalım. Evet, dolar TL kurunda sıkışıklık devam ediyor. Bu sıkışıklığın kırılacağı bölgeyi de şimdi birazdan az sonra sizlerle birlikte değerlendirelim. MÜSİAD asgari ücretle ilgili biliyorsunuz asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili bugün bir açıklama yaptı. MÜSİAD'dan ben bu açıklamaya talihsiz bir açıklama diyorum. Özellikle de MÜSİAD'dan böyle bir açıklamanın gelmesi çok manidar. MÜSİAD asgari ücretle ilgili TÜİK'in açıklamış olduğu %21'lik enflasyonu iş adamları olarak biz verelim asgari ücret diye. Bunun üstündeki farkı da devlet karşılasın şeklinde bir talihsiz açıklamada bulunmuş. Yakışı olmayan bir açıklama olarak değerlendiriyorum ben bunu. Peki devlet vergilerinizi silerken, sizlere kolaylıklar sağlarken, işçinin işçi sandığından ödenen parayı size aktarırken niçin bu kelimeleri kullanmıyordunuz? Bunu da Müslüman iş adamlarına sormak gerekir diye düşünüyorum. Zamların üst üste geldiği bu dönem içerisinde asgari ücretli hakkında bu türden açıklamalar yapmak gerçekten çok talihsiz. Bu insanların nasıl geçinebildiğini müsiatlı iş adamları çok iyi bilir herhalde. Bunları hesaplarken yaptıkları zamların da, fiyatlara yansıttıkları zamların da bu işçi kesimine ne türden yansıyacağını, bu insanların alışveriş yaparken, çoluğuna çocuğuna para verirken nedenli zorlanabileceğinden Müslüman iş adamlarının, MÜSİAD'ın yani bunlardan haberi yok zannedersem. Özellikle de milyonlar kazanan insanların binlik rakamlarla ücret alan insanlar hakkında böyle yorumlar yapması ne kadar doğru, bunu da tartışmakta fayda var. Bugün gene zam furyası motorin ve otogaza zam şeklinde yansıdı arkadaşlar. Benzinle motorine bugün gene zam geldi. Maalesef ki zamlar devam ediyor. Bu zamların altında da en çok ezilen emekli ve asgari kesim olarak gözükmekte. Asgari ücret alan insanların Allah yardımcısı olsun diyorum. Ve beklentim olan hala da bu 5000 TL üzerinde asgari ücret diye zam yapılması konusundaki düşüncemi de burada paylaşmak istiyorum. Bunun 4000 TL'si işveren, 1000 lirasının da devlet katkılarıyla sağlanabileceği yönündeki tezim. Bu benim kendi düşüncemdir arkadaşlar. Sizler de kendi düşüncelerinizi yazmak isterseniz bu videonun altına yorum şeklinde yazabilirsiniz. Benim beklentim, düşüncem bu yöndedir arkadaşlar. 5000 liraya bile geçinilecek bir seviyede bir para değil. Fakat işveren de gerçekten zor durumda olan işveren kesimi de çok fazla. O yüzden fazla abartmadan bu işin 5000 TL civarlarında ortalama bir fiyat üzerinde olması gerektiğini düşünen taraftayım. Evet, dolar TL kuruna hemen geçelim. Dolar TL kurunda sıkışma var arkadaşlar. Bu sıkışıklık hangi yöne kırılacak? Bizler bunun takibini yapacağız. Bizler için dolar TL kurunda özellikle bakın şuradaki arkadaşlar 13.95 seviyesinden geçen bölge artık sıkışmanın kopuş noktası olarak belirlediğimiz bir bölge. Aşağıda da bu bölgemiz artık 13.50 civarlarına inmiş durumda. Yani stratejimiz dolar TL kuru takip eden arkadaşlar için, trade yapan arkadaşlar için 13.95. Bu rakam sıkı takipte kalınacak. Aşağıdaki rakamımız da 13.50-13.40 aralığı diyebiliriz biz bunu sağlam olması için arkadaşlar. Sarkmalarda 13.40'a kadar sarkmalarda gözükebilir. Evet, yön
artık bundan sonra bu kırılımla beraber gerçekleşecek. Bir arkadaşımız yazmış, cümle kurmakta zorlanıyorsunuz diye. Arkadaşımız çok haklı. Katılıyorum ben de buna. Bazen cümleleri kurmakta gerçekten zorlanıyoruz. Evet, yukarıda 13.95, aşağıda 13.50. İki alan çok önemli olacak. Dolar kurunu takip eden arkadaşlar mutlaka buradaki sıkışıklığın hangi yöne doğru kırılabileceğiyle beklemeliler diye düşünmekteyim. 13.95 üzerinde kırılım ve burada kapanışların gelmesi durumunda stokastik de burada 4 saatlikte bir al sinyali yaktı. Bunun hedef noktası arkadaşlar şurada biliyorsunuz bir çanağımız var. 15 TL'ye kadar dolar kurunu yukarı yönlü taşıma ihtimali oldukça yüksek olur. 13.50 altındaki kapanışlarda ise arkadaşlar 12.50 civarına doğru giden bir dolar TL kuru izleriz. Çünkü dolar TL kurunu takip eden arkadaşlarımız nereden alalım nereden satalım şeklinde soruları var. Şu an bu üçgen içerisinde hareket eden dolarda al veya sat deme olasılığımız düşük. Kırılımlar takip edilebilir. Yani verdiğimiz kırılım seviyeleri takip edilebilir. 3 Aralık ABD enflasyon verileri var. Bu önemli olacak. Bu verilerle birlikte ABD'de enflasyon oranlarının yüksek çıkması beklentimiz var. Bu beklentiyle birlikte 13.95 yukarı yönlü kırılamaz ise dolar kurunda bir aşağı yönlü hareket olabilir. Bakın 3 Aralık verilerine göre bu verilerin normal çıkması durumunda ise dolar TL kurunda yukarı yönlü hareket olabilir. O yüzden üçgen içerisindeki sıkışma devam ediyor. Bu da yatırımcıların bu verileri en yakın 10 Aralık verisini takipte kaldığı şeklinde de yorumlanabilir. Altın tarafına geçelim. Hemen altın tarafına bakalım. Altında bekleyen arkadaşlarımız da çok var. Gram altında başlayalım. Gram altında gene dolar TL kurunda olduğu gibi bir sıkışma devam ediyor. Bu sıkışma ile birlikte gram altında aynı dolardaki hareket gibi arkadaşlar. Bakın orada da gene çizdiğimiz zaman bir sıkışıklık ve bu sıkışıklığın patlama bölgesine göre gram altında da yön belli olacaktır. Gram altın takip eden arkadaşlarımız da aynı dolar kurunda olduğu gibi buradaki sıkışıklığı takip etsinler. Buradaki sıkışıklık gram altına da yön verecek. Peki hangi rakamlar gram altında takip edilmeli? 4 saatlikte gene baktığımız zaman gram altında tepe noktası 802 civarı gibi gözükmekte. Bu 800, bunu düz şuradan tepeden alacak olursak arkadaşlar 802. Burada da 802 önemli bir rakam gram altın takip edenler için. Aşağıda da gene bu 802 altında kırılımların gelmesi aşağı yönlü hareketi tetikleyeceğinden dolayı aşağı yönde de bir 760 civarından geçen bölge. Bunu biraz daha yukarı artık taşımış durumda. Buradaki bölgemizde artık bizler için 775 civarından geçiyor. Burayı 775 olarak işaretleyelim. Yukarıyı da 802 olarak işaretlediğimiz zaman arkadaşlar 802 üzerindeki hareketler bir 825 civarına doğru gram altında yukarı hareketleri tetikleyeceği gibi 775 altındaki hareketlerde gram altında 725 TL civarına doğru hareketi tetikleyebilir. O yüzden gram altında aynı dolar kurunda olduğu gibi burada bir sıkışma süreci içerisine girmiş durumda arkadaşlar. Bu sıkışma hareketlerini bizler de takip edeceğiz. Özellikle açılış ve kapanış rakamları önemli olacak. Sizler de bu rakamları takip edin. Gram altın tarafı şu an dolar TL bazlı olarak hareketlerine devam ettiği için mutlaka dolar TL kurunu da takipte kalın. Gümüş düşen trend çizgimizi yukarı yönlü kırdı. Fakat burada artık bir dip çalışması yapıyor ve sıkışma orada da gene devam ediyor. Trend gördüğünüz gibi yukarı kırıldı. Bakın şurada 4 saatlikte bu trend yukarı kırıldı. Ve biz şu an yatayda hareket ediyoruz. Gümüşün onsunu takip eden arkadaşlar için aşağıda 22.15 seviyesi önemli.
Yukarıda da bu kırılımın tekrardan yukarı gidebilmesi için de arkadaşlar 22.60, yani 22.60 hemen belirleyelim. Forexçi arkadaşlarımız da vardır. Şu an 22.60 ve 22.15 civarları arasında sıkışma gümüşte devam ediyor. Yani o hareket bu bant aralığı içerisinde devam etmekte. Kırılım 22.15 altında gerçekleşir ise tekrardan bir aşağı yönlü hareket izleyebiliriz arkadaşlar. Fakat 22.15 üzerinde kalışımız yukarıda 22.60-66 band aralığında tekrardan hareketi bizlere sağlayacağından dolayı 22.15 özellikle gümüşün onsunu takip eden arkadaşlar için önemli bir seviye. Burası kırılmadığı sürece, 22.15 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece yukarıda bir 22.60 seviyesi önemli olacak. 22.60 yukarı gelmesiyle birlikte kopuşun geleceği bölge olarak düşünmekteyim. Burası da ilk etapta 23.55 ve 24.80 bölgelerinin tekrardan gümüşte yukarı yönlü hareketleri başlatacaktır diye ben düşünmekteyim. Özellikle enflasyonist baskının yüksek olduğu bu dönem içerisinde, bakın arkadaşlar, özellikle enflasyonist baskının yüksek olduğu bu dönem içerisinde bir de faizler düşük seyrediyor ise altın ve gümüşün en çok sevdiği alan bu alandır. Altın ve gümüş bunu kollar. O yüzden altın ve gümüşün tam ortamı, bunların tabi yansıması piyasalara gene 2-3 ay, 3-4 ay gibi zaman zarflarını buluyor. Enflasyonist baskı olarak zaten basılan trilyonlarca dolar, ülkelerin basmış olduğu kendi para birimleri etkisini sert bir şekilde göstermeye devam ediyor. Bu da ilerleyen günlerde altın ve gümüşün çok yüksek seviyelere geleceği ve bu yüksek seviyeler üzerinde seyredeceği gerçeğini maalesef ki değiştirmiyor. Altını, gümüşü değerlendirdik, gram altını değerlendirdik. Bir de gram gümüşü de değerlendirelim. Gram gümüş takip eden arkadaşlar 9.82 desteği önemli. Bu destek 10.26 band aralığında devam ediyor. Sıkışmanın yönüne göre gene gramda da, gram gümüşte de bir sıkışma. Bu seviyeler önemli olacak. Kırılım 9.82 altında gerçekleşmesi durumunda 9.11, 9.82 üzerindeki kırılımın ise arkadaşlar gram gümüşü 10.26, onun üzerinde de 10.40 seviyelerine doğru taşıma olasılığı çok yüksek. Bizler bu hafta gerçekten kırılımları takip edeceğimiz bir hafta olacak. Özellikle ABD enflasyon verisi en yakın ayın 10'unda. Ayın 15'inde FED toplantısı ve ayın 16'sında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın PPK toplantısından çıkacak haberler oldukça önemli haftaların ve günlerin bizi beklediği anlamını taşımakta. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrardan hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. 100.000 aboneye inşallah hep birlikte, sizlerle birlikte hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.